Hachishat kashika somi kali lei, Shebabang, Shebabangna hon he kasoda ngachamka, angran angaye so have, amroma mess hall li, ngran ngaye somi have naroda pu kali lei chida, narona ungzang misharlo laga, ngran ngaye he somilo da hoi he pu kali lei. Shebabang narona hon he kasoda ngachamka, pazo have angran angaye he ungsomilo da hoi he pu kali lei. Arui ithumwui third match hi Lunghar Katamnao Long kala Marem A team na ngareomikida khaleinei. Black jersey, black jersey sangda khalei hina Marem A team nei kala red jersey sangda khalei pa hina Lunghar Katamnao Longwui einanei. Lunghar Katamnao Longwui player list chitheimiluishitda lei. Haung LW, Shonyo LW, Jihanring LK, Yaronso HS, Chitheimi LW, Matimsam TH, Thotmahai K, Tingminsang HS, Ngarinmi GS, Marung GS, Taru K, Yurmathing HS, Khayaimung K, Yurmayu AS, Ranmi GS, Thanngam GS, Rinsolang GS. Hina Lunghar Katamnao Longwui player list nei. Kala Marem Katamnao Longwui player list na Mayosing Khongrei Woshi, Ngaranngam Lungran, Shang Ungrin Vashum, Yuithing Khongrei Woshi, Shimthing Khongrei Woshi, Rajihan Vashum, Ngaranso Khongrei Woshi, Chirmi Lungran Shang, Rinjom Thumnao, Khalumi Chithung, Khuirei Shatsang, Timrei Hunphun Woshi, Ngahanyui Khongrei Woshi, Maringthem Hunphun Woshi, Themsa Khongrei Woshi, Worthem Hunphun Woshi, Ningkui Rem, Kaping Rem, Horngam Thumnao, Shunri Vashum, Leishiyo Kashung, Khanunchan Kashung, Mashunring Hunphun Woshi, Soyar Rem, Lumchui Hunphun Woshi, Nganaomi Hunphun Woshi, Soso Shatsang. Hina Marem Katamnao Longwui player list nei. Ningshi. Third match hi aja ngathorwui khangareo hi aruiwui third match hina khangachang ngasāra. Hiwui thili ithumwui lunch hi khuilaga match hi resume sāluinaora. Fourth match hi Marem B team eina Chingai Katamnao Longna ngareoluishitnaora. Chieina arui ngathorwui khangareo hi aruiwui third match Marem A team kala Lunghar Katamnao Long hina khangachang ngasāra. Chingri haishap rila sāka hai phaningda. Kai ngasakhao kho atamna ini leisha. Malaishapra lam mirinli sārum kahai. Ringkaphā kakhanang kachot phungrum kahai. Aruiwui third match hi haophok khavai ngarānhaira. Chieina team khanini shili ponghaida lei kachiya, nathumna officials bingwui kala players akhawui game spirit, team spirit chi leilāk eina ngareomilu kaji hi nanishili request sāda lei. Kala ponghaida lei kachiya team khanini shili nanishina uniform nanina ngavaida khalei uniform chili khayāshira kala officials bingwui decision chili mayāra chiakha pāng hi khangkāmilu kaji hi ponghaida lei. Yaruina pāng akhashi pānglāk eina kaphemisa. Ningshilāk haira. Aruiwui center referee hi Chingjaroi Katamnao Longwui eina Ngatangmina sāmiki kajina kala linesman hi Pe Katamnao Longna yangsangmiki kajina. Team khanini shili all the best kaji hi hānghaida lei. Moskva down to Gorky Park, listening to the wind of change. An August summer night, soldiers passing by, listening to the wind of change. The world is closing in. Did you ever think that we could be so close, like brothers? The future's in the air, can feel it everywhere. I'm blowing with the wind of change. Take me to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow dream away in the wind of change. Walking down the street, distant memories are buried in the past forever. I follow the Moskva down to Gorky Park, listening to the wind of change. Take me Goal hi Lunghar Katamnao Longwui eina jersey number 13. Jersey number 13 na first kala opening goal hi score sāmihaira. The wind of change blows straight into the face of time, like a storm wind that will ring the freedom bell for peace of mind. Let your balalaika sing what my guitar wants to sing. Goal update sāmidalei, Marem Katamnao Longnala goal hi goal 1 score sāmihaira, jersey number 12, jersey number 12, Meiphung Production wui player na, ana goal hi Marem Katamnao Longwui na goal score hi sāmihaira, arui hi goal hi 1-1 eina tie sālaga leidalei. Out ball hi Maremwui jersey number 4 na hormidalei. Kala ball hi Lungharwui jersey number 27 na pass sālaga infringement leikahaiwui vang, referee na makhamayāwui vang, ball hi Lunghar Katamnao Long pashili, pashina indirect hi thaimikida leidalei. Lunghar Katamnao Longwui jersey number 4 na indirect hi kathakmilaga Maremwui defender kala Maremwui KMCC Soso Shatsang, jersey number 8. Lungharwui keeper na mathālāk eina kathak sangmilaga Maremwui defender, senior defender na mathālāk eina defense sāmilaga Maremwui jersey number 12, jersey number 12 na ball hi singdalei, attack sākhavai hotnadalei, kala corner attack sākhavai sālaga Lungharwui defender na mathālāk eina defense sāmilaga corner hi Marem Katamnao Longna samphanghaira. Marem Katamnao Longwui jersey number 12 na corner hi kathakmilaga khamarna haida out tāhaira. Maremwui jersey number 13, attacking midfielder na ball hi singdalei kala Lungharwui number 27. Lungharwui jersey number 27. Maremwui right flank li kazat jersey number 14. Ana ball hi singdalei kala number 18 li pass sālaga Lungharwui defender na mathālāk eina defend sāmihaira. Maremwui senior player defender na kathakmilaga jersey number 4 li pass sālaga jersey number 4 na pass singlaga Lunghar Katamnao Longwui jersey number 12 na ngapaikhuilaga attacking sākhavai hotnadalei. Kala mararthuda ball hi out tākahaina. Maremwui center back na kathakmi khavai sādalei. kathak milaga Lungharwui jersey number 4 na defense sālaga jersey number 27 li pass sālaga jersey number 13 na attack sākhavai ngaranlaga Maremwui defender bingna defend mathālāk eina sāhaida ball hi matararthura kala out shokhaira. Arui hi Marem Katamnao Longna goal score sāmihaira. Goal update sāmida lei, Marem Katamnao Long 2 goals, kala Lunghar Katamnao Long 1 goal da leida lei. Achuima kashak zong ranmi kahali pangda hadaga tingsakngi kali lei. Amaroma ara jida program sangkakat che. Kapanei kala Vero he ungshururo nei. Chiri zangho katong kaje hada ungpachorai. Chida narona kashak kazo ma che. Tamchālāka unghalega hapachoma program sangkathave narodala ngaranbemi have chida kati kali lei. Lungkhalan ma program che kapunglaga ungruro nei, chiri zangho katong kaje, hada ungpacho dei do nei, chida. Kashak kazong ran kahali aye wobang naro saikoradala, atam chālāka ngaranbemi have, ungruro nei do he naroda kati mi kaso nei, nang shem nei. Maremna goal akha zangmiluishit haira. Lunghar Katamnao Longli. Goal update sāmidalei, Maremna three goals kala Lunghar Katamnao Longna one goal da leidalei. Mathālāk eina ngareomilu Lunghar Katamnao Long. Ningsui katā masāmilu kala game spirit leilāk eina ngareomilu kachi hi pongaidalei. Maremwui Lashio, Maremwui Lashio ngarābingna nathumli mik makhayapla nathumwui khangareo hi yangngaida khakla masuiphāla yangda khaleina, chieina Lunghar Katamnao Longwui players bing ning suikatā masāla nathumna mathālāk eina ngareomilu kachi hi Marem Lashiobingna porāda khaleina. Hachat kashi ka Somi Patei, Avostun. Avostun nana ahon hi kasoda ngachamka playground hili Romi Heaven na da pukali lei. Alu, Avostun nana ahon hi kasoda ngachamka playground hili alu darkar sopane na da, chithāda nana ahon hi kasoda ngachamka katuma lungda ground hili Rosangmi Heaven na da saklāka pukali lei. Ningshibane. Maremna corner kick hi samphangda lei. Marem Katamnao Longna corner kick hi kathakmi khavai ngarānda lei. Jersey number 12, Yuithing Khongreiwoshi. Yuithing Khongreiwoshi, state player ne. Ana kathakmilaga Lunghar Bashiwui defender bingna pakra khaning kahai thāda nganingsing eina defense sāmilaga ball hi Marem Katamnao Longli attack sākhavai khuida haira. Lunghar Katamnao Longna attack sākhavai hotnada lei. Attack sākhavai hotnalaga marar thura. Mathāmeida ngareolu, yangngailāk eina leida lei team khaninishi, kala nanishili pongaida lei. Saimeida players bing leishimeida ngareomilu kaji hi pongaida lei. Maremwui jersey number 13 na Pass sālaga Lungharwui defender bingna ball hi kathak shangmilaga Maremwui Maremli attacking sākhavai hotnada lei. Hotnalaga Maremwui captain Ungrinna defend mathālāk eina sāmihaira. Kala Maremwui jersey number 14 na attacking sākhavai pass sālaga jersey number 18 na ball hi singda lei. Singlaga kathaklaga marar thuda Lunghar Katamnao Longwui jersey number 2 na mathālāk eina kathak shokhaida corner hi, another one corner hi samphangluira. Marem Katamnao Longwui jersey number 12, Yuithing Khongreiwoshi. Yuithing Khongreiwoshina corner hi khuikhavai ngarānda lei. Kathaklaga out shokhaira. Hello. Hello. Ngathor hiwui last match ngareoda khaleinei. Marem Youth versus Lunghar. Yangngailāk eina leida lei, ngavenglāk kahaiya. Ngavenglāk eina ngareongarokda lei, Lunghar FC. Main players khararnaobing, senior bing kachungkha mazangsālala, ning makatatlākla. Training mathālāk eina khuilaga rākahai jatnei, ngavenglāk eina ngareoda lei. Chances hi samkaphang katonga convert sākhavai hotnada lei. Arui atam hilila Ramshongli youth wui yearwui program leisālala, khararnao akha khanina katom mira da aruila tāngarum kahainei, Lungharwui ngasotnaobing. Ringphālākda lei, corner kick. Danger sālāk kahai attempt sāda goalkeeper na ngākshok kahainei. Corner kick for Lunghar. Mathālāk kahai cross nei. Lunghar pāshila ngareo kathei khalei haoda Ung Football League li ngareongarokda lei. Athum mungra sālala, hili tākahaibingna shakchangda ngareoda lei, kathem khuishoklaga. RKL Conference li zingkum khani kathum haira, Marem eina Lunghar ngareo kachida, ngatak kachida kasāng kharei Lungharna yuirā kahainei. Aja home ground li goal kathakda khalei, goal score sākhuida khalei hi Marem Richumnaobing vangda ringkaphā samphangai. Away match ngasāsālala, Lunghar FC khamathā kala confidence mashimānlākla leida leiya. Free kick for Marem. Soso. Soso. Offside tākahainei. Offside tākahainei. First half mang fuiya. Lunghar players bing, nathumwui khamathā chi khuishokda hotnāmilu. Goal convert kasā ngaraida lei. Nashiwui second goal ngaraida lei. Yaruina. Lungharna ball singda lei. Lungharna singda lei. Number 12. Number 9. Hotnada lei. Second goal. Second goal zangkhuilāk haira. Number 27. Number 27. Mister Ringsangmili ngarui papamda lei, number 27 chi. Lungharwui midfielder khamathāva Ringsangmili ngarui papamda lei. Okay, consultation akha darkar sāhaoda. Arui ngathor hiwui last match nei, yaruina lungsanlāk eina shimlila mungrokla, mungphāzangrokla yangda khalei nei. Mister Ngahanyui. Out throw for Marem. Hi Marem team A nei, khaminaobingwui vang. Mister Yuiching. League round hi aja match tharuk lei kajinei, hina kakathuma nei. Team katonga match khanini ngareokhuiserra, Pool A kala Pool B wui eina. Mathāmeithui kaji, point chungmeithui kaji team khanina akhama final ngareora. Goal kick for Lunghar. Makachā khalei khavai vang. Lunghar Bashi players senior bing chungmeida tāpaimeishi kayākha mathāmeira. Junior players kachungkha ngasāsālala, khangareo nathumwui khamathā chi khuishok papamda lei. Mister Timrei, Ningkui. Out throw for Marem. First half tāhaira, yangngailāk eina. Injury, serious injury maleimanei. Yangngailāk eina ngareokahainei. Kashika break khuisersei, players mang machila yaruila. Malung katungda khalei ava ngarā shanaobing chila nathumwui khak suikhuilu. Aram mapung khani vākli fourth match ngareora. Marem B Kaharlong, mathālāk kahai team nei, versus Chingai. Chingai va fresh nei, fresh legs kaji chi athumli hāngra. Marem B versus Chingai, fourth match. Fifth hi Chingjaroi Khullen versus Lunghar. Sixth match hi Pei versus Chingai. Hello. Kashaka, hātsā chumi lei. Ramhuda Lunghalanma program kapsangbaga Kala ungroro rei, Veropang. Chema program li tuka. Tormika hapcho hemang ran rar chang honei. Kha lo riti. Sokap roro ranei. Samdali kahali. Kala chu ungram boho, matanlaga yorlopang. Naro savo sang kala yorlo mung chila na sang sang ungka halipang. Naropangna ground shu ming ranmi balo. Ngatorma pachate lo ve. Sorai. Hava hon ni so kali rana. Achu machi ru da ungram paho yorlopang. Naroma na sang sang, savo sang pang, samhor pang da. Ground shu changmi ve, che kaso tang cham ka samhor pang dala. Kachangmi ngasak palo. Naroma hithang ngaran sami panei. Samda. Chamsan baka o, hithā baka, maroro rai da maka somilo. Ground shu ming ranmi have, yorlopang. Kala na sangpang, savo sang. Naropang da panang masak lei. Machi ru hili ungrum kahaiya. Ram hiwui yorlabing, nathumwui naongarā kala gaharabing. Hili ground li ngathor phazat ngaran kahainei, rumkhongli ngalung khalanwui program chi kupsang haoda ungrara serda lei, athumbingla ground vak phazā khavai, mai ngareimi khavai phaningsakda lei, chitheimida lei. Discipline, team spirit, ajawui tournament hiwui third match rāshungda players bingna chi display sāhaira. Second half ngareoki kaji hili kala fourth, fifth matches ngareoki kaji hilila team bing chinala cooperate sāmiluishitlu. Mavākapai makashung kachungkha leisālala referee umpire bingna phāmeithuira kajiwui decision chili honour sāmi khavai chi phaningngasakluishitda lei. Second half kick off sāki jihaira. Lunghar versus Marem Youth. Marem Youth, Lunghar FC. Goal score hi Lungharna 2, Maremna 3. Difference chiyākha maleila convert sāpaingaroklāk eina leida khaleina. Kala anytime goal zangngarokkida khalei chances hi ngaraingarokda lei. Maremna singda lei, Khurai, Mister Khurai. Lunghar, Miss number 27. Okay. Handball zukahai vang. Tackle sālaga handball zuhaoda. Marem Team A na free kick khuikida leida lei. Mister Soso, Mister Yuiting. Out throw for Lunghar Katamnao Long. Mr. Shimting. Mr. Rincham, number 14. Race thaklākda lei, ball na pangna kahai vang nei. Ara school vākli ngashanvāakha, Maremwui Kaharlong team shakchangda discuss sāda khalei theiya. Athang goal concede sākahai chi make up sākhavai shakchangda ngasanda lei. Free kick for Lunghar Katamnao Long. Arui match hiva pala leilāk eina lei ngareoda khalei nei, goal khani, goal kathum. Chance chi kachungkha leingaroklaga. Mr. Jimmy. Lungharwui captain na kathak shangmida. Mr. Sosona. Mr. Ungrinna mathān defense sāhaira. Timrei. Rincham. Okay, play on jihaira. Makachā leikahai thākha play on jihaira. Number 13. Number 12. Tanja yangkhuilaga attempt sāyangkahai nei. Lunghar Katamnao Longwui vangva Itao Shairei, Shairei of Lunghar. Azak ana tākatommi kahai ninghak kahai nei, players bing vangva. Mr. Shimting. Midway, center wui advantage hi khuingarokda lei khaninishina. Out throw. Marem. Nganyui. Soso. Yarui khangareo yangda khalei hi chungsang mamanda khalei thāya. Center referee Mr. Ngatangmi of Chingchui. Non-stop eina referee sāmida khalei nei, ningshilāka. Kala linesman Pewui ngasotnao khanilila ningshiya. Mathālāk kahaiya attempt nei. Tatluishitda ram hiwui yorlabing, naongarā gahara kala ungda khalei, athumli ngayungda khalei ngasotnaobing, ground wui school vak, ngathor phazat khuikhavai mai ngareimihaolu, nathumli ngaraida lei, nathumli honda leiya, marāmara kaji masāmilu. Ground li zangmikhavai yorlabing, naongarā, shimkhur ngasotnaobing chili latluishitda phaningngasakda lei. Mr. Shimting. Khurai. Khurai. Lungharna ngapaikhuihaira. Mister Ayui. Mister Ayui. Players bing hi zingham kasāwui kachot lāk teokha zanghaira. Thālala phasā ngavenglāk eina ngareomida khalei chiwui vang mayāngailākda lei. Mister Yuiting. Lungharna singda lei. Mister Ayui. Shimting. Ayui. Timrei. Timrei. Out throw. Out throw for Lunghar. Mathālāk kahai attempt na. Goal kick. Goal kick for Marem. Rinjam. Rinjam. Ningkui. Attempt sālaga Lungharwui goalkeeper na tukhuihaira. Aja Phanitwui third match na. Kala second half ngareoda lei. Lunghar Katamnao Long versus Marem Katamnao Long. Lunghar. Lungharna singda lei. Mister Ungrin. Mister Yui. Out throw for Marem Katamnao Long. Free kick hi Maremna khuira. Rumkhongva Ngalung Khalanwui program kupsanghaoda ojā ngarābing lungsāraira. Third match wui second half match hi witness ungsāda lei athumla. Lungharwui, Lunghar Katamnao Longwui khararnao awo akha, hana thankazatna, goal post ngalemli malung katunglāk eina yangsangmida lei. Oh, chishat, akha chishat mida lei. Units bingwui match officials bing, game officials bing, stage wui opposite vakli leida khalei team khanina kala match officials bingna pamkhavai chili report kasā milu. Units bingwui match, units bingwui officials bing, ara chivakli, stage wui opposite vakli leida khalei table chili match wui officials bingli report khavā sāmilu, ningshilākra. Rumkhongli ngalung vālanmi kahaiya Chief Guest, khararnao ojā ngarābing, ithumwui second match, third match wui second half hi kuphailaga ithum phāzāda ngarumlāknaosa. Ningkashi eina minute 5 tharā hi ngaraimi khavai kapo sāda lei. Match hi masāngla kupura. Mr. Yuiting. Third match wui second half nei. Second half ngareoda khalei nei. Hi kupmashurda ithumwui ojā ngarā, ngalung vālanmi kahaiya Chief Guest, kathānabing, yorlabing, shimkhur ngasotnao, naongarābing, phazat ngarum khavai chi ready sāhaira. Lunghar Katamnao Long vangva hi league round wui first match ngasāya. Marem Katamnao Long vang hi second round zatda khalei nei. Goal kick for Lunghar Katamnao Long. Goal score hi, Lunghar Katamnao Long 2, Marem Katamnao Long 3. Mr. Timrei, hotnā kahainei, ball na thakna da zat kahainei. Free kick for Lunghar Katamnao Long. Match yangngai line leidalei. Captain, number 7. Mr. Chirmi, Mr. Khurei. Mr. Khurei. Out throw. Out throw for Marem. Ball chi. Okay. Makachā leihaoda. Lungharna out throw khuira. Out throw for Lunghar. Equalize sākhavai shakchangda lei Lunghar. Kala Marem Katamnao Longnala goal chungmeida kathakvai hotnada lei. Khanini shi competitive sālākda khaleinei. Shimthing. Sasosona kathak shangmida. Mr. Yuiting, State League wui player nei. Aruirui Un Football League wui team Meiphung FC wui player la ngasāda lei. Teokha makachā sākazui leikahainei. Mr. Atem, Maremwui senior player, side back. Ngaziplāk eina ngareoda lei. Lunghar Katamnao Longna ball hold sāda lei. Out kick, kick, goal kick. Ajawui tournament li team tharukna sharuk khuimida khaleinei. BFC, Lunghar, Chingchui, Chingai, Marem Team A B da. Aja zimiksho lung hili match tharuk, league round hi match tharuk ngareoda khaleinei. Pool A kala Pool B wui top team khanina final vāngareora akhama. Goal difference points hi kachungkha kannaiye. Chiwuivang match kachida hi matailāk kahai yangsai. Mr. Khureili sākazui leikahainei. Match hi second half nei, hi kupkhareoda ithumwui phākazā program la ngaranping kahainei, ngalung vālanmi kahaiya chief guest Ojā Ngarā, kathānabing, Yola, shimkhur ngasotnaobing, nathum saikoravang school vākli, ground wui school vākli ngaranmi kahainei, chili sharuk khuingarumsersei. Mr. Ungrin. Lungharna. Lungharna ball singda lei. Chirmi. Mister Soso. Out throw for Marem. Mashunvak pung 2li ngareoki kaji match, Marem Karlong versus Chingai. Match kaphangāli Chingjaroi Khullen versus Lunghar, katharukli Peh versus Chingai. Arui ngathor vang hina khanaowa match ngasāra. Hina last match ngasāra. Mister Yuiting. Mister Yuiting. Kapangnada cross sākahaina. Lunghar. Ball possession hi 50-50 na. Lunghar. Out throw for Marem. Attempt sālaga deflection eina tukhuira. Mister Rinjam. Mister Rinjam attempt sālaga manlāk eina ngākshokmi kahaina, out throw. Goal nganai ngarok haiakhava danger sāngaroka. Lunghar with the ball. Ball mathālāk eina hold sāmida lei. Mister Ungrin. Corner kick. Corner kick for Lunghar Katamnao Long. Lunghar Katamnao Longna equalize sākhavai hotnada lei. Marem Katamnao Long lead sākhavai kala goal kathak khuikhavai hotnaphuda lei. Mister Yuiting, Mister Yuiting, Mister Yuiting, Mister Yuiting. Chances miss sāhai. Chances mathālāk kahai miss sāhaira. Kha yangngailākda lei. Mister Yuitingna hotnalaga sāmi kahaina chava. Lunghar. Mathāya. Mister Shimting. Mister Shimting. Yuiting with the ball. Out tālāk haira. Marem Katamnao Long. Arui second round hili goal score sāhaoda nathum tomato maposhailimara. Mister Athem. Out throw. Lungharna khuira. Kashāt sāmida lei, yorlabing, ramwui yorlabing, shimkhur ngasotnaobing, nathum ground vak, ground school vak hili zangmi khavai, mai ringmi khavai ngathor phazat ngarān kahaina. Hivak zanrā miser khavai chitheimida lei, phaningngasakda lei. Ojā ngarābing, ngalung vālanmi kahaiya chief guest, kala kathānabing, khararnaobingna ngaraida lei, khokkha sāda khuingarum khavai. Lunghar, Lungharna kathak shangda, Lungharna kathak shangda, Mister Jimmy, Mister Athem. Foul sāhaoda free kick hi Lungharna khuira. Range chālāk kahai apamna. Convert sāpailāk kahai apamna. Captain. Lunghar Katamnao Long captain. Awui partner li ngasanda lei. Khi araina sāshikhala kaji. Chances samphanga. Tournament hiwui third match mathālāk eina ngareokup haira. Lunghar versus Marem. Maremna 3, Lungharna 2. Khanini vang next round qualify sākhavai chances mathāngarokda lei. Ningshilāk haira. Yarui saikoranala katommi kahai chiwui vang. Khanini shi team na, team spirit leilāk eina mathālāk eina ngareomi kahai chiwui vang ningshilāk haira. Ara ithum ngathorwui phazat hi khuikhavai sāhaosa. Chieina stage wui eina yangvāakha left side vak chi ithumna khavāmiserlu phazā khavai chili ngarānmi kahaina. Chieina arui ngathorwui phazā khavai hi ithumwui Kaping Rem Associate Pastor na suihaimiranu. Yarui kachikathāna masākapai ngavā sāsālala ithum sokhami pokhuisa, ngathorwui phazat khuikhavai. Varivara hapta alung hili zimiksho hila ithum saikorali ngaraikacha sokhami tāshungmida, ram hina machiru khare sāda khamayon hi alungli zimiksho kakathuma thang ithum samkaphang eina ngasoda rumkhong vakla chief guest, ojā ngarā khararnaobing, Kharam Khongnaiwui kathānabing, awunga chairman bing zanglaga, ngalung vālan khuida, hivak mai ngareongaira, kala tournament, Phanitiwui tournament la zimiksho alung hili kaksang kahai ngareora mamanda, alung zang mamanda tacham eina kupsang mamanda lei. Mangāli leida khalei program bing ngashunwuila napāngli horsangmida lei. Ithum avuvu khararān chu khanganui tāshungda wui kharing kharak mirin saikora nali horsangmida, pung atam hili kaikhana shimli, unit li ungngai sālala, hili program li zangkahaiya dignitaries bing, yorla shimkhur, kala officials bingnala ngarānkahai khongkhai ithum school wui vak mai ngareihaira. Sheba sāmikahaibing vangla ningshida masotmida lei. Ithum ringkaphā khangayam eina khuingarumkhavai nana somilu, atam kachida ithumli zāmangkhavai, katho kachir samphangkhavai, kathai kachamli chipemmi khangasaka, chipem khamiya Varivarānali ningshihaira. Shakzāwui tungli somilu, atam kachida Jishuwui ming china khayui tekhamatei ngasāchingranu. Amen. Khare khanao, kachikathāna shongfa lamtangli zatsālala, hili leikahaibing ithum phazat khuimamanra, shongfa khureili ot masākapai vang eina zatsālala.